John 16:33. ¿Tienen sus Biblias? Juan 16:33. And I'm going to read it in English, obviously. It says, I have told you this so that you might have peace in your hearts because of me. While you are in the world, you will have to suffer. But cheer up, I have defeated the world. Y dice, estas cosas os he hablado para que en mí tengáis paz. En el mundo tendréis aflicción, pero confiad, yo he vencido al mundo. Now, the title of my teaching is Don't Quit. Y hoy voy a hablar de no darte por vencido. When we read this verse, you guys notice something? Cuando That leímos este versículo, ¿notaron algo? there's three parts that I want to actually highlight or emphasize. Hay 3 puntos de los cuales les quiero hablar. The first part, it says, you will have to suffer. El primero es tendráis aflicción. Well, there's a common question that we tend to ask ourselves when we fail or when we go through something very difficult. Hay una pregunta muy común que nos hacemos cuando fracasamos o pasamos situaciones así. And that is, why did this happen to me? Y es ¿por qué me está pasando esto? Followed sometimes by, I thought God was with me. Y sigue con yo pensé que Dios estaba conmigo. And sometimes we feel like, no, God's not with me. Y a veces decidimos no, Dios no está conmigo. Or in this part it says, you will have to suffer. Y en este versículo dice tendráis aflicción. Notice it doesn't say you might suffer Y nota que no dice a lo mejor tendráis aflicción or you will never have to suffer. o nunca tendráis aflicción. As Christians, we tend to believe that we should not have to experience failure. Y como cristianos pensamos a veces que no tenemos que estar pasando por fracasos. How many of you know that that's not true? Pero ¿cuántos saben que eso no es cierto? God himself is telling you in this verse, you will suffer. Dios mismo te está diciendo tendráis aflicción. But notice what it says after. Pero nota lo que dice después. It says, cheer up. Dice, pero confiad. Because whether you are, going through something difficult or not, does God change? Is he any less God because you're going through something difficult? Porque aunque la situación que estés pasando sea buena o mala, Dios cambia para ti. He stays the same. Él permanece igual. God does not change because of what you're going through. Dios no cambia dependiendo de las circunstancias que tú estás pasando. If you go through something difficult, it's not because God forgot about you. Si estás pasando por algo difícil, no quiere decir que Dios se olvidó de ti. It's not because you're not important. No es porque no eres It's not importante because he made a mistake. o porque se equivocó. He's simply doing something in your life. Él simplemente está haciendo algo en tu vida. And while you can't see it at that moment, Y lo que no puedes ver en ese momento does not mean that he doesn't have a plan. no quiere decir que Él no tiene un plan para ti. When we go through something very difficult, Muchas veces como cristianos cuando pasas por algo difícil, we tend to, we have kind of the same pattern. sigues como un patrón, un ciclo. First, you stop praying. Primero, paras de orar, Then you stop reading the Bible. paras de leer la Biblia. Then you're like, why should I go to cell? Y luego dices, ¿por qué ir a la célula? Why go on Tuesdays or Wednesdays? ¿Por qué ir el martes o el miércoles? Why go Sundays? ¿O para qué ir el domingo? And before you notice, you're a lot worse than you were when you started this little trial. Y para cuando te das cuenta ya estás peor que cuando empezaste en ese problema. The problem is that we stop feeding our faith. El problema es que dejas de alimentar tu fe. God is telling you you're going to have to suffer, but don't stop feeding your faith. Dios te está diciendo, tendráis aflicción, pero no pares de alimentar tu fe. The next part in this verse says, I have defeated the world. En la palabra lo que sigue dice, yo he vencido al mundo. So who defeated the world? ¿Quién venció al mundo? Jesus. So Jesús. does it say you defeated the world? Dice, ¿tú venciste al mundo? Jesus defeated the world. Jesús venció al mundo. Therefore, you don't have to fight that battle. Solo que tú no tienes que luchar en esa batalla. He already won that battle for you. Porque Él ya lo conquistó. We fight for the wrong things. Estamos luchando por las cosas equivocadas. We fight we're trying to push or fast forward God's blessings or God's plans in our lives. Estamos tratando de obtener lo que Dios tiene para nosotros más rápido. But he's saying, hey, don't worry about it. I got this. You continue to feed your faith. Pero Él dice, no te preocupes, yo estoy cuidando de ti, tú alimenta tu fe. But let your focus be God, not your problem. Pero deja que tu enfoque esté en Dios y no en tu problema. It says, I have defeated the world. Dice, God has defeated the world. Yo he vencido al mundo, Dios ha vencido al mundo. Let him do his thing and let him fight for you.
Deja que Él haga su trabajo y que Él pelee por ti. All you have to do is trust. Lo único que tienes que hacer es confiar. He knows what you're going through. Él sabe lo que estás pasando. He's doing it for one reason. Lo hace por una razón. He's trying to make you better. Quiere hacerte una persona mejor. So let him make you better. Deja que Él te haga mejor. It hurts whenever you go through something hard. I'm No not me saying that it's malentiendas. like, oh yeah, everything's great. It hurts. No me malentiendan, sí duele cuando pasas por esas It circunstancias. doesn't feel very pleasant. No se siente muy bien. But as long as we continue to feed our faith, hold on to God, trust in God, and never ever quit, Pero alimenta tu fe, confía en Dios, agárrate de Dios y nunca te des por vencido. you will conquer. Tú vas a conquistar. But there's one thing that I think is the core of everything that everything that I am today. He aprendido muchas cosas, pero que creo que es una cosa que es el centro de todo lo que he aprendido. Never ever quit. Nunca te des por vencido. I have never quit. Nunca me he dado por vencido. To me, it's like if I was ever to quit, who's Sí. gonna save me now? Si yo me fuera a dar por vencido, ¿quién me va a ayudar? Who's gonna like if I'm letting go of God, Si yo me suelto de Dios, who do I expect that's gonna save me instead? ¿quién espero que me ayude? My friends? No. ¿Mis amigos? My work? Obviously not. I got fired the last time. Mi trabajo obviamente no, porque me corrieron la última vez. So it's like, who else am I gonna trust? ¿Y en quién más voy a confiar? So instead, I've learned one thing, or not to quit, Solo que aparte de aprender de no darme por vencido, and that is just trust God no matter what. es confiar en Dios, no importa qué pase. We don't always know what He has for us, No siempre sabemos lo que Él tiene para nosotros, but He has a plan for us. pero Él tiene un plan para nosotros. If you want it to happen, Y si tú quieres que eso suceda, learn to trust Him, aprende a confiar en Él, no matter what. no importa qué suceda. Don't question His motives. No hagas preguntas acerca de sus motivos. Get on your knees and say thank you. Ponte de rodillas y dale gracias. Something that I learned about this vision Algo que aprendí acerca de esta visión is that this vision is for those that are willing to fight for their victories. es que esta visión es para los que están dispuestos a pelear por su victoria. I want you to know something about this church. Quiero que sepas algo acerca de esta We iglesia. never give up. Nunca nos rendimos. Our DNA is to never surrender. Nuestra ADN lleva eso, de nunca rendirte. You're going through something difficult, Y estás pasando por algo difícil, I want you to keep coming, quiero que sigas viniendo, because here you will learn how to fight, porque aquí vas a aprender cómo luchar. how to make sure that your faith is fed and nourished, Aquí vas a aprender cómo nutrir tu fe. and it is through that you will conquer. Y es a través de ese acto que vas a conquistar. Although you do have to fight, Y aunque tú tienes que pelear, you're not fighting alone. no estás peleando solo. God is with you, Dios está and He'll contigo. continue to be with you. Y Él va a seguir contigo.